Li ser xwezayê. Ez ji xwezayê pir hez dikim. Di jiyana rojane de pir meş dikim. Min berê pir kamp dikir. Kampa di xwezayê de herî xweş e. Ez ji pîknîkê pir hez dikim, ji bo pîknîkê sandvîç û xwarinên sivik baş in. Gelo hûn ji xwezayê çawa hez dikin, pîknîk an kamp dikin? Now let's check this text together. Xwezayê hez dikim, hez dikim is our verb for saying I like. Min berê pir kamp dikir, min kamp dikir means I used to camping. Ez ji pîknîkê pir hez dikim. Here pir hez dikim means I like it a lot. Gelo for saying I wonder if. Gelo hûn jî hez dikin? I wonder if do you also like? And this kirin is can be used as an auxiliary verb for creating verbs. For example, kamp kirin, camping. And see you next lesson.